Châ ly kaw, hmiatua ta, small châhrasala eina ta ama zydua ta, chata, he huasuana ta he hawhpa program pha kawpa a vaw pachhuahpanohpa talk show he hawhpa eima râh liata issue peimawh kawpa talk show vaw pachhuah ei ta reih hmô thei awpa châpa he, a ly kaw ta, department moh ta ama chô liata lyna bie hlâ ei ta, keima mo pakha lâ tawh chôta a lyna bie hlâ ei ta hmo taopa ta, ama hmalana he a rônah ei ta kaw. Tahmâ ta ei vaw reih awpa, narcotic drugs he kheihawh zy he ma pahlao tahpa he vaw reih tua sala. Narcotic drugs nata psychotropic substance tahpa he tahmâ hlâta pari theipa, thôhna pari theipa eima via he cha hawhta cha pachhaipa châ ta. Narcotic drugs liata cha tahmâ cannabis nata a zaopa, ganja, charas ama tah zy, bhang ama tah zy, chatawhta la opium, keimo Mara reih ta bei eima tahpa, chatawhta la opium tawhta taopa heroin zy, chatawhta morphine hawhpa zy châ ta, chatawhta coca plant tawhta ama taopa cocaine ama tah zy, cha cha narcotic drugs liata a hlao. Chatawhta psychotropic substances tah heih ta, cha liata cha chyhsa ta kha pari theipa thôhna a vaw tao nata, ama pachâna nata ama pôh, ama pathipalôh tlai vaw tah sala, a hriana ta reih khata, anano nano ta ama pachhai. Cha cha hallucinogens tahpa zy, chatawhta stimulants tah, stimulants eima tah via cha tahmâ ta meth lâ kawpa Mara liata chhao thata patu ei ta, he stimulants liata a hlao. Chatawhta meth chi kha, yaba tah ei ta cha cha Thai reih châ ta, crazy drugs tahpa zy ta ama bie hra. Chatawhta tranquilizer tah ei ta, cha cha zakô lâ video viral Mara liata, Aizawl khihpi liata video paripa, video viral kha pahno pi ta, fentanyl châ khiah maw ama tah kha, kha kha excise department chôta, tahmâ ta dao, thôhna dao liata, thôhna thokha ama zuapa, pari thei nota ama hmâpa, cha thâtih cha chyh ta vaw reih sala. India sawhkhâ heta, kha hawhpa thôhna dao liata thôhna ama zuapa thokha hmâ chhei tyhpa châpa kha pachâ peimawh kaw ta, chavâta Union Health Ministry khata 1940 liata dâh taopa Drugs and Cosmetic Act and Rule 1940 liata kha tao pathipa ta, amendment taopa ta, kha liata Schedule H liata thôhna hmâ chhei viazy kha Schedule H1 liata a palâsa, cha cha 46 châ. Cha cha eima râh ta Mara liata cha 46 hry liata eima hmâ chhei viapa, pari thei nota eima hmâ viapa cha, tramadol zy, alprazolam tah zy, Atenox zy, chatawhta diazepam, nitrazepam, chatawhta la codeine eima tah zy, chazy cha a hlao. Cha hawh zydua cha psychotropic substance liata a hlao ta sila, a dao ta pi san ta. Chatawhta la, kha thâtih kha chyh ta vaw reih heih sala, Siaha liata heta, eima râh liata thôhna dao nano nano via ta, he thôhna dao he license nano nano via, restricted drugs license tahpa zy, general retail drugs license tahpa zy, mobile drugs license tahpa zy nano nano via ta, eima râh liata thôhna dao license hluh via chai cha restricted drugs license he châ. Kha restricted drugs license holder na khata, Schedule H1 thiehpa ta pari thei nota thôhna hmâ tyhpa, kha na kha ama dao liata sâh tlyma a vaw pasaipa, zua pasaipa châ vei. Kha ama zua khiahta la, âmo kha NDNPS, keimo ta tahmâ pari theipa a dei nota dâh pho hmâ ngâ haipa, cha hmâ chata patu theipa ama châ. Chatawhta la general license hnei vei na he, âmo he zua thei ta, anodeikua dawhtypa châ, dawhty ta pachâna châ y leipa ta, kha hawhpa tlâh leipa châta châ lei khiahta la zua pasaipa châ hra vei. Cha cha seller register he ama maintain awpa peimawh ta, cha liata chata dawhty moh nata a chaleituhpa tlâh leipa eima tah tlyma, kha ma kha rao lymâ awpa châ. Kha register kha ama hnei chi ngei awpa tahpa châ. Anodeikua ta cha hmâ chheina a hluh nahta, ahyzy cha ma zua ei, ahy cha ma ama license hmâ chhei ei tahpa deikua cha, a zuatuhpa nata a chaleituhpa khata ama pahno chai awpa tlâh châ ta, cha cha eima duasu châ. Aw, kha liata khata, hiahrina sâkha vaw bai chi sala, Mara râh liata thyutliapazy heta kha hawhpa na vaw reipa tawhta kha ta, kheihawh chaichaipa he ma pari nawpa ta ama hmâ chaichaipa kha za châ. Râh lia heta, eima hrialâhpa pakha rei ta, saisai la ta, thyutliapa na he, harfim ta y awpa rai he na, ama hao vei ngâ aw tahpa rei ta. Cha a dao ta kaw, thohna pari theipa, kheihawh rai he a y khiah cha ama tao khao hla khi ma tahpa châta. Tahmâ pharmaceutical drugs eima tahpa, tramadol zy, alprazolam zy, kha zydua kha tao khai ta, chatawhta la, ganja ta beizy chhao thata ama tao hra. Chata tahmâ dao ta eima rairukhei chaipa, eima râh ta buakhei chaipa cha heroin he châ. Heroin thâtih he chi ta vaw rei sala. Heroin he number 4 ta chhao eima pahno hra, a yzie cha, kha number 4 heroin kha, ama taono ta, ama thli pasa hra, ama filter lymâ. Kha khata quality rei khata 2, 3, 4 tahpa ama pachâ. Tahmâ ta, 1 lia cha crude morphine, morphine tawhta ama thli pasapa châpa khata, crude morphine he cha number 1 ama tah, chatawhta quality rei khata 2, 3, 4 tahpa châta tahmâ he, keimo lâta a vaw ngia chaipa he, number 4 châ, chavâta number 4 tahpa ta chhao eima rei ta. Yzie cha, number 4 zydua he, heroin châta, heroin zydua deikua number 4 châ vei tahna châ. Cha cha, châta chatawhta la, ama lâ châ rei ma. Ama lâ châ su ra. Ama lâ châ he vaw reipa la la sala. Tahmâ codeine a hlaopa, cough syrup eima tah pakhu thana. He zy he, dao liata cha 126 râh chhôh tlai châ. Ano deikua pari nawpa ta ama vaw zuana ta cha, 300 zy ama zua ha. Ta tramadol he, strip khata 200 zy râh chhôh, retail price cha châta. Ano deikua 400 zy, 500 zy ama zua he. Pari nawpa ama vaw hmâ ta cha. Chatawhta la heroin he, chinsen, a chi hru saipa, ta ei ta cha cha, ta tawk cha ta he ti he ta cha, a dawh sa sa pa vei cha kha zy kha, ei kha, a khi lei vei ta, kha vaw hmâ no zy kha, ei kha tao cha, cha cha tahmâ no he, kha chi hru saipa hmâ kha kha, sa kham ta, cha khiahta cha, a dawh sa sa pa vei zy cha, a khi lei ta, sa no ma kha ei kha a ka zy châ chu. Cha cha châta, chatawhta la, cane kha ta hei ta, penicillin vial liata, khô ei ta penicillin o lia hi. Cha cha sa pangawh sa charu zy, a sôh ta, a hluh rei khata, ama chhao a nai ta a sâ hra. Chatawhta Hajmola bu lia khô hei hra ei ta, Hajmola kha zy kha, chata sa charu sa sari zy, a sôh ta, a hluh ta, chi rei, vaw sôh via ta, ma ru via ta hra ngâ, kha kha ma kha a thlang hla ha, chatawhta la, sa baw bu liata khô hei ta, cha cha, sa baw bu kha he tlâ pi vei ta, gram 111 tawhta 13pa he châ via chai. Cha cha, 2500 tawhta 3500, cha cha ama a thlan da cha. Sa baw bu liata ama khô châ he chi ta, a vaw reipa la la sala. Heroin he, a pua ta ei ta, kha kha, a pua he nai kha cha ta, hmâ, chi ta mi khiah cha, a bai khai chi. Khata a hluh ta chi, ama panuana kha, a weight zie cha châ hlei lei ta, a hluhna zie ta, tahmâ no li zy ma pano ta, a pe kaw ta tlâm khô. Kha kha, kha hawhta nai kha cha va, a châ va khata, pe kha kha vaw sa sala, hro va ama sa thlu khiah cha, he la kha, a bai khai haw, chi kha vaw chi khai ta ma tai kha, a ro haw cha. Chatawhta heroin he, ama tao tuna, a di kha cha hlei lei ta, he, nga ti hawhta he, a lô a papaw vei hi. Nai via sala ta ano deikua a shape zy kha nga ti hawhta lô ta, chavâ khata fish egg tahpa ta ama rei kha, heroin papaw kha. Cha cha, kha vâ khata a zaw lei nawpa ta, ta tlyma a bai khai lei nawpa khata sa baw bu lia khô ei ta, khata kha sa baw bu lia ama khô ta cha chô la ama pathao thlu chôta, he la kha a bai thai khao vei. Kha khata, he la ta quantity kha a lô la ha ta na cha, kha vâ khata sa baw bu lia ama khô. Cha cha, tlâ pi via va, cha. He la, lai